sana kutubai khe bachimani, bachimani hinwi. Hwnkhe no ai khe sornati tan tan hinwi ma thangjaokha. Ano manwi rok kunu phano ang sachi manliya. Bosongni mairung khaijak rok biyang thangkha sai manliya. Nokni manwi rok kwraini biyang thangkha kunu phano ang sai manliya. Kamno ano kisa bebosta khairwmani ang tamo yago bo rang kwrwi. Ang tongthai bo kwrwi. Lai thangnai chasal horo hasteo achomsa belai watwi nokbar phaima bai nukjak baikha kwbangma tongkosong lukurokni deramung. Aroni bisingo jotoni slai dera kungnai thai wngkha Mandai amchaio. Lukurokni tongthai nok bai baikha nukhungni mal matarok twi torwi kochogwi thwi baikha. Tei amchaini lahar kwbangkukno ha kuwagwi deramungo nukjak baikha. Haini bai nukhung baijaknairok mal mata kochogwi thwijaknairok kaplaijak chirigwi. Nok nukhung baima bai kwbangkuk lukurokno tabuk nok yakarwi relief camp o thangwi ma tonglaijakha. Obo hai kheno amchaini MLA borok nangjwk Swapna Debbarma amchai guriwi naiwi tongo tei lukurokni sambo bachawi je jwngjal wngmani kaisa kaisa khe haphangni scheme ni bisingtwi lukurokni je manthai tongmani rina bagwi samung tangwi tongo. Aroni bisingo baksa lahar kuakjakrokno khe ba block ni bisingtwi JCB malkhung bai khlai samung tangnani chengjakha. Tini obo haino amchaini MLA borok nangjwk Swapna Debbarma visit khaikha. A visit khaimani thairok wngkha Jenakobra bisi, Khamting bisi, Thaiplok Phang bisi, Arsikhor bisi tei Kaire bisi. O kaibrwi bisio visit khlaimani yagulo saka tabukbo jerok deramungo klaijak lukurok tongkhe dakti dakti sahorna bagwi kok kwcharkha MLA borok nangjwk Swapna Debbarma. Obo nogo tongnani khub risk. Nogo kuwak tongmai kha, omo twi. Apni twi bwswk, twi bwswk kha tabuk. Par wngkha kha. O nogo tongna risk, risk phiya. Omo kisa twi lai lai si twi. Kuskui tongdi. Hwnkhe nokni nok chal man hwnkhe kok sobai sisidi. Kuwak thama khe bo. 12ta, 12ta application rok ma rwna tosilo. Chairman rok, vice chairman rok ma nangnai. Kuwak thama khe bo. Thik kaphai tongwi o. Buphuru hai sornathini ni? Tini phungo phaikha ta. Tini phungo phaikha ta. Tini phai kagojrok nango hinwi vice chairman, panchayat secretary sakangwi xerox khai ri rikha. Photo rok buja talangkha. Borok chini oro phaikha phaiya bwla ang sami ang ayang mamang sornathi jaga. Tamo hwnkhe buikhe sao, tei reporter rok phai tikhai, tisai twlangkha, hai twlangkha hinwi sao ang. Eko madam bai malaikha ta, madam sakna ba aro wngkha sornathi tongma jaga. Tamo bumung nini? Sabitri Debbarma. Oh, Sabitri Debbarma. Tam para nokmo khe? Kasingwarai. Kasingwarai. Oh, nok kuwakmani bade tei tamo tamo khoti wngkha nini nukhungni manwi? Ani nukhungni manwi hwnkhe pun mangni kochok kha, hwnkhe ani bwsla kam khamani rang haino bisna tola rogo phone bokhorogo tongmani tisajak ya, amtwi wngya hinwi samiya, agi to toro kechebwi thango. Hwnkhe bini 8000 rokni moton kochok thangkha. Hwnkhe Sintex bo kwrwi twi paimani, paimani kwtal se bwswk pai omo kochok thangkha, kochok glak hinwi tongo tei kupulung. Hwnkhe kupun bo mangni kochok kha, hwnkhe wak bai musukwi kunu mote soprwi wngwi narwk mankha. Hwnkhe twi kechep phano tongmo tongmo tei se lik lik hwnkhe mura sak ma thangkha bwkha tikiliya. Hwnkhe ayang thangtwi twi no nijini nok bo bahai yakar thana ba nukhung kupulung manwi naina khe hwnkhe nok se waisano rup rup kuwangwi. Hwnkhe ang chinta hapjak. Kok kak sai si mani. Bwsarang kutubai bachai bachai. Hwnkhe no ai khe sorna twi tan tan ni ma thangjaokha. Ano manwi kunu phano ang sai si manliya. Bosongni mairung khaijak rok biyang thangma khe sai manliya. Nokni manwi rok pura ni biyang thangkha kunu phano ang sai manliya. Kamno ano kisa bebosta khairwbai ang tei yago bo rang kwrwi. Ani tongthai bo kwrwi. Khorok bwswk tong nini bwsarok le? Ani bwsarok khe tongma khe chwlarok takhuk tam. Poriri bo lari manliya hwnkhe. Chwrai no kwnwi kairikha tei khe tabuk porjak madang. Ani gisni kam khaijak tongo. Nini logi ni khe nini nok borok tamo? Ani nok borok haino gisti no mankhe bo khaikha mankhe khaiya. Kunu kheto jomi bo kwrwi haino buini bagrok kisa misa khaijak tongo. Ani nogo kunu phano kwrwi. Gamno madam songno so ano khairokgwi chubakhe bo ang mankha. Sir Jagdish song ano khairokgwi bo ang mankha. Nong bwsano nono naikolkhe ang kisa saijo mankha, ang tei kisa rehing wngkha, ang tei kunu ani upai kwrwi. Ani ma baba bo thwikha, ani takhuk bukhuk bo thwikha, tabuk ang saichung si. Ani kebo kwrwi. Hwnkhe ang nongni mwkhang nukha hwnkhe ang teibo dukhu nango ang. Kebno yapha mwthalwi mano ja kwrwi. Ang nongni sarokni uproi, ani jonosadharon uproi khoksa khoksa khe ang tei kisa rehingo. Ani bohok si mai kwrwi ang je oro wngkha. Tongo phuru mai kisa chai phaimani tabuk phano ani bohok mai kwrwi kho. Nok guri naibaidi bisas thangya khai. Aswk kho ani. Hambai nono, tei nai tongnai joto takhuk tei bukhuk songno jotono no hambai. Tini ani o Mandai Bidhan Sabha Kendroni bisingo 22 tarik bodoi, 22 tarikni horo abo hopung watwi wamani bagwi nai thakyawi watwi wakha hopungno, 3ta rogo se watwi thaksio, omo hai khobor. Belai kheno obo twi torwi nai nokrok tei mal mata hoite arambo khaiwi phosolrok bebakno khoti wngbaikha. Khoti prai nino wngbaikha. Jara kuchugo tongnai bongni simi se wngliya. Chwng tabuk bwchajak oro o Dondra para, Mohonto Sikari para. Hwnkhe Mohonto Sikari para o kaisa oro bo tongo kaisa Anganwadi center. Oro o ek poribar, borok oro o sibir ma tongphaikha. Tamoni hinmale bini oro o ta kaisa Dondra ban tongo. O Dondra ban miya o side kaisa bwkhak bai thangkha. Tei bini nok bo onek kakhlaiwi tola kwlwgwi thangkha. Hwnkhe aboni bagwi aro tongmaliya borok pura puri damage omo haino, tai tongmanglakha aro bobishoto bo. Hinwi nai borok oro phai sokpaijak. Tei a tola bo nok tongo, abo khub risk nai naimani. Side kaisa twi abo twi wngwi thangkha. DM rok bo phai naiphai thangkha. DM naiphai phuru aswk wngya. Tini ang naiphaimani bagwi borok sao nwng naiphaikha chakha, obo tola o teibo gurum khurui thangkha. Karon twi to tola, twi to chwng saka se kasu, tola to kasui maya. O tola twi gurum khurui nai, buphang yarwng twi bwtwi khe bo phaiwi nai, pura tola o abo yarwng rok simi se nukjak tongsio. Omo hai khe twi gurum khurui thangkha tola twi bo. Abo nok tola twi no thangkha na. Hwnkhe nuka rokni, nokhla rokni hai ha kwlwk tongbaikha. Belai khe uanama singcha, obo je 22 tarik August ni je watwi, belai khe uanama singcha khe watwi phaikha. Hwnkhe tini omo hai khe chwng phungni simi nongkhor laimani. Phungni simi nongkhorwi nai chwng puila thangkha oro o Bhrigu Das VC o thangkha. Bhrigu Das bisi o thangwi nai aro o tongo Waktuku. Waktuku o thangkha, Waktuku o pura landslide wngwi thangkha aro o. Aro o drojar thepawi nai aro bo ha khibwi tongo. Hwnkhe sudo aro simi ya. Teibo aboni pore hwnkha hwnkhe no aro school tongo, abo khe Ganthalwng bwkhago. Aro bo landslide wngwi nai, aro bo hama nornai jat. Hwnkhe abo simi ya, Khamting bisi o, Khamting bisi o bo omo haino landslide wngwi nai, abo khe Athuk Kwthango. Swkango bo Athuk Kwthango same omo hai kheno landslide wngwi nai, buphang kwagwi nai, sorogo burung sangwi tongkha abo. Yang narni borok bai yang narni borok tei himwi se malailiya. Omo hai obosta. Sema bo omo hai obosta, taklai bo omo hai obosta wngwi tongkha. Abono ha tak twrwk twrwk norwi tongo. Hwnkhe tabuk oro chwng phai sok phaikha. Oro bo tabuk omo hai khe je obono bahai khe twino kasui toni manani obo bebosta khlailai tongo. Oro bo it dok rilai tonglaio. Boulder system hai khe it no o jal bai khlai nai omo hai khe khlai tongo, kaham khe khlai tonglaio. BDO bo khub porishrom khai tongo, DM bo phai thangjak, chairman rok bo omo hai kheno, para amchaini chairman rok bo omo hai kheno kathrolai tongo, khaprum lai tonglaio, jogajog communication omo hai wnglaiwi no lukurokni je somosya somadhan bahai khe khlai rimani obo jotono chaitok laijak, ang niji bo chaitokjak. Belai kheno kha khambo, tamo hwnkhe obo tongna chana jaga kwrwi wngwi tongkha. Bwswkang bo miya bo sibiro mang se, sibirni tini kisa rankha hinwi nai thaipelok phangni khe nogo thangmaikha sibiro tongnairok. Phiyaba tak watwi taisa wai tongjaokha, bwtwi bo wngno abo to saimaya kho. Hwnkhe Mandai Manti Girls School o bo omo hai kheno sibiro phaijak. Borok bo thangbaikha. Hwnkhe bo simi oro khoroksa simi, khoroksa poribar simi sibiro tongkho. Chwng aboni pore chwng yang Bhrigu Das Khamtingni pore chwng teisa Asigoro thangphirkha. Asigoro bo omo haino je nok, latrine, bongni latrine toilet nok pura abo thangsinai. Hwnkhe bong buphang, sejna buphang rok, aro je buphang tongbaima rok kochogwi thangbaikha, omo hai khe teisa khe nok se thangtwi thangtwi omotwi obosta rogo tongbaio. Hwnkhe teibo tongo aro o chini bukhuk khoroksa khub kapkha, bo a sibiro tongphuru bo ano yak romwi akoi kapkha, banchi ridi chang tongna chana jaga kwrwi bahai khlainani hinwi nai omo hai khe je bukhuk kapnai bini nogo ang thang naikha, thang naimani kubui no kubui bini nok duita duita no damage wngwi thangkha, aro kunu motwi tongnani motoya, aro hapkha hwnkha hwnkhe kisini phano thwinani buphuru jani kwlai thangno a obosta tongo, bo aro tai habwi maliya pura damage. Tei bini bwslani nok bo omo hai kheno wall ba abo osubida nungnai. Wall mane abo twi lomwi lai thangkha mane no tola o jotono je ha, je twi nangmani, twi tongmani jaga hwnkha hwnkhe twi, tamni twi thumani jaga hwnkhe abo pura sino thango. Omo hai kheno hopung watwi wamani, hopung flood wng tongmani, aswk khe twi thui tongkha, hwnkha hwnkhe bini abo bo hat kaisani jaga hwnkha hwnkhe bini abo bo pura damage, abo buphuru kwlaino saimaya, omo hai obosta wngwi tongkha. Belai khe, belai khe uanamasingcha wngkha, hwnkhe abo lama rok khe thuisi tongra di, chwng obo nok nukhung jara damage wng tongnai rokno chwng abono swkang ma naigra nai hinwi nai, omo hai khe nailaima tongkha. Teibo tongo omo hai kheno Thaiplok phang bisi, Thaiplok, abo khai Thaiplok phang bisi kwlaio. Asigor bisi, omo hai kheno chwng guri akoi nai phaikha, ari bisi bo omo haino tongo, aro to aswk joto jaga thang mansukya. Nini o media ni bisingtwi ang sanai, Mandai elaka o joto nok damage wngnai rok, khoi khoti wngnai rok, borokni thani ani kobongmung tongnai, ang joto jaga guri naimaya wngwi mano. Ar chairman member rok bo ano phunuk mansuk maya wngwi mano, communication phano gap wngwi mano. Jotono thani no ani kobongmung tongnai. Norok jara khoi khoti wngnai rok, norok jotono nokni janjani chairman bai malai di. Block bai communication ma khlainai, block o chwng application ma rinai. Ar jara totally damage wngkha, ba a nok tai habwi manliya, omo hai nok hwnkha hwnkhe norok DM no application ridi. DM no application rithani norok a nogo niji baithang photo ma bwjaknai. Photo bwjak di, photo bwjagwi akoi photo kangsa nangnai, tai kaisa application nangnai, tai nini Aadhaar card, nini ration card, tei nini bank account nangnai. Omo hai khe DM no ma rinai, DM bo sao abo, bo chesta khlainani bagwi nai bobo chaitogwi no tongo, obo bo somboboto obo wngwi thanai, norok ta le di obono, dilami ta khlai di, obo ereng ereng ya, obo DM songno chwngbo chap srishti khlainai, obo jahate jara khoi khoti wngnai borokno khoti puron rinani bagwi chwng chesta khlainai. Ar chini jara takhuk tei bukhuk song semani se manya khu hinwi nai complain rinai rokbo tongo. Chwngbo omo hai kheno sajak, sema jahate manya, obo taklai jahate manya wngya twi khlaiwi nai norok obo ma khlainai hinwi nai chwng salai tongo, obo chap sristi khlainai, jahate khoi khoti wngnairok no bahai khe khoti puron riman abo chesta khlainai. Ar jara tini omo hai ni jora phano lama bo omo, lama bo onek lama hamya wngwi tongbaikha, ha rok bola riwi nai, emne to kakjak kukjak tono tongo, hwnkhe ek logi to aswk khlai maya lama to, lama to khlaijagwi no tongo, tak bo lama kogwi ongkhorwi tongo, tender wngwi tongo, lama to khlaijak nai no khlaijagwi tongo, ek logi khlaijak manya. Ar media ni bisingtwi no onek, onek lama no phunukjakha o Mandai elakani bisingo. Ang media ni bisingtwi no tabuk ang sanani muchungo, Tripura basi rokno, sudu Mandai elakani ya, joto mane media o nongkhorkha mane na Tripura basi ba world sara biswo nugwi tongo. Je Mandai elaka o je obo media ni through te je lama hamya phunukjakmani obo tangwi lama khlaijakya, a proshno rokbo kaui tongo. Ang sanani muchungo tini chwng Thaiplok phango thang phaikha. Thaiplok phango je chwng, Thaiplok phango kaisa Kasing Warai tongo. A Kasing Warai lama onek demand khaimani balukha. Abo to baluknai no. Tam hwnkha hwnkhe chwngbo tini lama visit khaikha, khwnano rimani a kokya. Tabuk hwnkha hwnkhe chwng jeta visit khaimani o Thaiplok phang bisi lama nongkhorkha. Hwnkhe omo hai kheno tini block ni through te ano sahorkha, "Madam, nwng taklai tabuk le saimankha, tabuk lama ongkhorkha, nwng je o lama naimani tak budget wngwi phaikha, obo sanction wngkha," hinwi nai. "Tabuk nwng sai risidi o lama wngsinai," hinwi nai. Tekto wng tongbaikha o lamani bagwi hinwi. Hwnkhe abo lama wngsinai, media ni through te ang norokno saklai rio, Kasing Warai ni lama wngsinai. Tei kaisa wngkha hwnkhe, jara lama ni bagwi nai, media phai bwchanairok. Hwnkhe ang sanani muchungo, norok lamani bagwi nai media phai bwchamani swkang nokni chairman bai malaigradi, o lama ki sanction wngjak da, o lama ki wngnai da, tangwi wngya wngwi tongkha, tamoni problem, aborok kisa jachai khai swngwi naidi. Baksa baksa lama tongo, abo hwnkha PWD road hwnkha hwnkhe PWD bai khainani hwnkha hwnkhe ontoto 20 meter lama, 20 meter nango lama. Hwnkhe 20 meter lama nango hinwi nai chwng jokhon visit khaio, obo norok ki oro 20 meter lama rimanai da hin sakha hwnkhe rimano hinwi sao. Hwnkhe rimano hin saphano jokhon sanction wng phaikha hwnkhe tai kene ke lama rinani, ha kisa yakanani gosilaiya wngwi thango. Hwnkhe ha rinani gosiya hwnkha hwnkhe abo khlaijakya wngwi thango ta. Hwnkhe khlai manya wngwi thango. Sudu aswk simi ya. Jeta oro o ari bisi o kaisa tongo, yango, tamhinani obo, South Shibnagar bisi o jebabe obo MLA no twi kok salaikha, lama khlai maya, tamo wngwi maya, phaiya, thangya hinwi nai. Ang jothesto phaio Mandai o, Mandai ni lama no khlainani muchungo, kintu jara media o phai sanairok, abo nini lama no kisa nini chairman bai malaidi hima karon khai, o lama wngkha abo wngkha ADC ni lama, obo rajya sorkar ni lama ya. Hwnkhe rajya sorkar ni lama ya hwnkhe ADC ni lama hwnkha hwnkhe obo rajya sorkar o lama no khlaiya. Nwng jodi ADC ni lama hwnkha hwnkhe yakar kwlangjago, hwnkhe ADC khlai tong hinwi nai. Hwnkhe ADC jodi obo rajya sorkar no hand over khai rikha hwnkhe rajya sorkar khlai mano. Hwnkhe aborokno kisa ma bujilainai. Hwnkhe lama thikno khlai thango, kwchar twi tanswi kwlang thango hwnkha hwnkhe abo yang ho ADC lama khopjago hinwi nai yakar kwlangwi thango. Hwnkhe omo hwnkha khlai maya wng tongo. Je Mandai o koyekta lama hamya hamya wngwi tongmani abo khe ADC ni lama no, lama wngwi tongo. Hwnkhe ADC khlaina phano ADC o rang se kwrwi hwnkha hwnkhe ADC haphang khe bahai khe lama khlaina ba, bahai khe khlai manai ba. Hwnkhe aswk 28 ta jaga o tong phano, 28 jona MDC, 28 ta bo borok khlaina thangkha, jani jani jaga o khlaina thangkha, onek rang puisa ni bepar. Kintu oro se beton rimalaiya som som wngwi tongo hwnkhe lama khlainani thangnani onek kothin bepar wngwi tongo. Tamo hwnkha hwnkhe jephuru nango aphuru rang rohorjakya wngwi tongo. Kendro hoite rajya sorkar se rang sokpaio, rajya sorkar se ADC ni thani rohor wngkha hwnkhe omo hai problem wngwi tongo. Aboni bagwi to direct fund nango hinwi nai tabuk chaitoklai ma tonglaio, andolon khlai ma tonglaio. Aboni bagwi se lama omo hai rok wngo. Ar jara norok lama rinai hinwi nai, no objection norok ma rinai, no objection riya hwnkha hwnkhe yango jara PWD bo o lama no tangwi manya, norok rina gosio lama hwnkha hwnkhe no objection ma rinai. O jaga no ang risinai hinwi nai no objection ma rinai. No objection riyasa porjonto o lama no khai manya. Norok media phai bwchaui sakaino wngya. Norok janjani chairman bai jogajog tongdi, communication tongdi, o lamano khlaina hwnkha hwnkhe no objection ma rinai, no objection rikha hwnkhe chwng o lamano khlai manai. Hinkhe bara kok saya, tamni hwnkha hwnkhe belai kheno jora hamya tabuk, watwi nokbar phaiwi nai khoi khoti wng tongmani jara, tok takhum kochok thangkha, nini o broiler tok rok thwibaikha, onek khoti wngjak, o khoti rok norok jotono chairman nok bai jogajog khlaiwi nai, nong tamo khoti wngkha, nongni a khoti wngma rok, pukur ni twi khoti wngma rok, nong kheto mai bola rijakma rok, oborok jotono chairman rok bai malaiwi nai, nongno doti doti khlai khwnani, khwnano norok doti doti omono application khlainani chaitok di hinwi nai norokno kobongmung narogo, aswkno hambai jotono khulumkha. Kaisa kok nang, tini ni je 150 bo haino phaiwi mankha, immediately je samung khaijak tongmani waktuko kaisa tabuk Dondra je check dam kaisa khlaijakha. Twrwk twrwk khaijaknai, khaijaknai ni bwkha tamo kok kwcharwi kwlangna tini lukurokno mankha. Hambai joto takhuk tai bukhuk song, norok jotono chairman bai no jogajog tongdi. Karon village ba, village ni chairman hwnkhe bini village o tamo khoi khoti wngwi tongkha, abo chairman rokno sio. Hwnkhe chairman rok to ano sahornai, ano sahorkha hwnkhe ang BDO, SDM, DM omo khe chap srishti khlai mano ang bo. O jaga, o jaga omo hai wngwi tongo hinwi nai. Amtwi khai sahorlaimani bisingtwino tabuk obo tori gori khlaiwi nai oro o tabuk check dam je oro o je ban bai tongmani jaga o, ban rijago, oro tabuk khlaijagwi tongo. Tei kaisa hwnkha hwnkhe lama oro o waktuku o, oro o obo hwnkha hwnkhe o Purbo Dinakopra. Mo Dinakopra bisi. Dinakopra bisi bo aro khopjago, Brigu Das bo khopjago, tei kaisa hwnkha hwnkhe Khamting bo khopjago, o waktuku hwnkha hwnkhe. O jaga bo tabuk kaham no choli tongo, lama thanglaisu khaimanani bagwi oro ha immediately khlaijagwi tongo. Omo aro romkha, oro romkha, teibo romjaknai. Boro osubida tong, omo hai khe romjagwi thangnai. Nok ta wanadi, khlaina thangnai, sorkar government obo khlai tongo. Hambai.